deh dalam kandungan jodoh nang iyo ditentukan entah kok entah kok elo surat tantangan nan membawa entah kok entah kok elo surat tantangan nan membawa ayah bunda ampunkan denan di kok masalah ampunkan denan jodoh rezeki bukannya mati siang nandape kemanan tugas lare iyo lare denai bacinto kok buruk juo iyo nang tasu lah nasib denai iyo dilayakan untuk sansaro dalam bacinto lah nasib denai iyo dilayakan untuk sansaro dalam bacinto. Bacinto kok buruk juo iyo nang tasu lah nasib denai iyo dilayakan untuk